Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 April ni 21 tlawngkai nikhat zing lamah cun ZRA le CC ralkap Easter Sunday ah an kap aw. Falam ihsi tlansuak SAC ralkap 300 kiangkap an kai. Falam khuapi laknak ih nunnak hlantu PDF Zoland paralṭha pawl sunnak program an hmang ding. Zuk thuthang. Mandalay khuasung ih pukpi kah thawm ah mipi an cakkhai thluh. Yiphiu peng Minta khua do awknak ah SAC an cangsia ih vanzam an hawi nasa. Ceihṭhiyu tlang hram ah Pyusawṭhi hotu Hlaing Min le a ho pawl an kai. An sungkua pawl cu an thlah sal. Mainpun peng Khamai ah nga ṭit khun ih ralkap thar pahnih mipi lamah an let aw. Linghnin tuar bomnak billion tel hum bettu Min Aung Hlaing in linghnin tuar pawl inn sahnak thilri zorh a tum. Ramleng ihsi linghnin bomnak sivai le thilri pawl an hum bet. Cun thuthang khaikhawm. April ni 19 le ni 20 ni SAC zualko bawt. Nikhua thuthang hlei ah Russia le Ukraine ram ralkaihmi 500 an thleng aw. Ecuador ram ralhrang pawl ih kut ruangah civil mi 12 an thi timi leitlun thuthang pawl hlei ah Chin Info ih kan ti ṭheumi theihkauhnak a netabik ah kan run ther ding. Easter Sunday ni ah ZRA le CC ralkap an kap aw. Chin hrin veve a simi Chinland Council kut hnuai ih um ralkap pawl le ZRA ralkap pawl cu mizan zing Jesuh ih thawhsal ni Easter Sunday ah khan Tonzang khua le Thalmual khua lamah an kap aw tiah thei a si. Zingpit nazi 5 hrawng ihsin an kap aw ih khatlam khatlam in thi le hriam tuar an um veve tiah an rel veve. CC ralkap lam in ZRA ralkap hnenih an lonsakmi tiin meithal, badge le Bible caang lakkhawmnak cabu te an tarlang. Cun ZRA ralkap ruak pakhat khal CC supporters hrekkhat in a zuk thawn an tarlang. Chin hrin veve, Khristian veve, Easter Sunday ih vun kah awk curco cu a poi zet. Easter Sunday lo nidang ni hringhrim khalah sehla, mai unau thisen suah awk hi santhuanthu ih malhsal a theih nawn lo ding kut hnawmnak a si ih Chin Info cun poi kan ti zet. CC lam in ZRA cu SAC lamṭang Pyusawṭhi an si tiah an puh vekin ZRA lam khal in CC pawl cu Zomi pupa hmunram ra nortu tiah an puh ve ih SAC thawi be aw thup ih raldonak khalah ralrel tlang a thuptei ṭangtlang tiah an puh si ve. Nakzang khua ur thu khalah siseh, hmunram thu le lamṭang thu ah siseh, khatlam khatlam in an puh seh aw ton veve cu a si. SAC do ding hi tluk tamnak laklai ah mai unau thisen suah awk le hmunram cuh awk ih rak do awk hi cu dothlengnak le zalennak kephettu a si ih a poi taktak. Chin hrin zate karlak ah rualremnak um thei lo li in Chin ram a dinsuah theinak ding le ralkap thuneihnak hlawnthlak theinak ding hrangah Chin hrin unau hmunkhat te ih luangkhawm thei dingin Pathian in ni nikhat ahcun in sihkhawm hleh hram seh ti hi kan duhthusam a si. Falam ihsi tlansuak SAC ralkap 300 kiangkap an kai. Chin Brotherhood ih hohanak in Alliance pawl thawi Falam khuapi an laknak ah SAC ralkap 300 kiangkap an kai ih ralthuam 450 ṭha an lonsak thei thu Chin Brotherhood le CNO ih spokesperson a simi Salai Timi in a rel. Tuini khalah video thar a ra kai lala ih Falam khuapi laknak ihsi tlansuak SAC ralkap pakhat cu kham ah tla in a elruh le a ke a siatsuah ruangah amahte hman feh thei nawn lawn CNO silole Chin Brotherhood ralkap pawl in kham ah an pawso a si. Vankautlang khalai ah hnitchauh sit kan lak zawng ih tlansuak pawl khal hramlak ah kan hual peh vivo. Tucun kan kut sungah an um thluh deuh thaw thlang, tiah Salai Timi cun a rel. Khalai ah hnitchauh sit ih an battalion commander cu pukpi hriamhma in a thi ih luban hrekkhat le ralkap lubawk pawl tlansuak an hualmi cu an kai fel thluh zo. Falam khuapi ih SAC hmunpi kan lak fel zawngah khan an luban ralbawi G1 level khal a rak tlansuak tel. Asinain tuah cun a tum bik ihsin a fate bik tiang kan kut sungah an thleng zo, tiah a rel. Falam khuapi lak operation sungah hin 2024 kum sungah SAC ralkap 120, 2025 kum sungah 175 kaih an nei. Cuih ralkap an kaihmi pawl cu ṭha thei an zoh thu khal a rel fawn. Dothlengnak kan tuah ih kan tumtah bikmi cu dictatorship do hi a si. Bulpak in huatmi kan nei cuang lo. Anmah vekin kutza le nunrawng ih thisen suah hmangmi kan si lo ti hi nitin ten kan ralkap pawl kan sim ringring, tiah Salai Timi cun a rel. Ralthuam an lonsakmi zate hin a tum a te ih siar in zun 454 cekci a si ih cuih tlunah ziandawng tam tham zet, drone le ralkap thilri ziangmawzat an ngah tel. Tuiṭum Falam khuapi laknak ah hin dothlengtu mipi ralkap ṭangrual sungin mi 89 cekci in ram le miphun hrangah nunnak sunglawi zet an hlan ih cuih sungin Chin Brotherhood sungtel mi 56 rori in an nunnak an hlan a si. Sagaing ramṭhen, Magui ramṭhen le Yaw hmun ram, Mandalay kiang ih Shuibu lam tiangin Falam khuapi laknak ah raldo an ra bawm hai ih Chin Brotherhood khal in hmunrawn lam bawm an ṭul tikih bawm an huam awk thu an rel. Chin Brotherhood hi a dinnak kum 2 derte lawng a si lai nain Cindui khuapi, Matupi khuapi, Mindat khuapi, Kanpalet khuapi le Falam khuapi tivek pawl ṭatkungpi umnak hmun pawl khal an la thei zo ih Chin Brotherhood sungih a tangsun Tidim khuapi lak peh an tum thu Chin Brotherhood spokesperson Salai Timi le hruaitu hrekkhat in an rel a si. Kan ral pawl kanmah in that rerotu, kan rualpi ṭha, kan ralbawi pawl tla in kah thatsaktu le kan mipi pawl vanzam ih bom in thlaktu, meithal thawi in kaptu, kan khua in ur rerotu hi tisa dan tak cun vun tuahmawh ve, vun thah ve curco hi hiar nauh caan cu a um ve panteh milai dan in. Asinain Bawi Jesuh in ziangtin ha in zirh tile Matthai bung 5 cang 43 ihsin 48 tiangah ral pawl duhdawtnak, nan rualpi nan duhdawt pei ih nan ral pawl nan hua pei timi cu nan thei zo. Asinain kei cun hitin ka lo sim, nan ral pawl duhdaw uhla a lo hremtu pawl hrangah thlacam uh. Cuticun vancung ih a ummi nan Pathian ih fa nan si ding. Ziangahtile Pathian in miṭha le miṭha lo tlunah bangrep in ni a tlanter ih thil ṭha a tuahtu le thil sia a tuahtu tlunah bangran in ruah a surter. A lo duhdawtu lawng nan duhdaw a si ahcun ziangah so Pathian in laksawng a lo pek ding? Siahkhongtu hman in cubangtuk cu an tuah thei ve a si. Nan rualpi ṭha pawl lawng nan biak ṭhat a si ahcun midang nan hleihnak ziang so a um cuang? Pathian bia lomi hman in cuvek cu an tuah a sisi. Vancung ih a ummi nan Pa a famkim vekin nannih khal nan famkim ve pei. Tui video kan hmuh vekin var kiangkap ih mipi pawl in anmai khua bom thlak rerotu, kan Lai khua pawl, kan Chin khua mipi pawl a tuahmawh rerotu SAC ralkap pawl le an sungkua an nufa pawl cu hitin an rilrawng tihal in um siang lo ah sincawte an rak khai ih anmai ei ding rori an rak hlawm hi zoh a va mawi so. Hivek hi kan Lai nun, kan Chin nun mawite cu a si. Kan ralkap pawl lawng an si lo, kan mipi khal kan lungput a mawi in Pathian ṭihzahmi kan si ti kan langter ih a hmaihngal thlak ngaingai a si. Falam khuapi laknak ih nunnak hlantu PDF Zoland paralṭha pawl sunnak program an hmang ding. Tuiṭum Chin Brotherhood ih Falam khuapi an laknak ih ram le miphun hrang nunnak sunglawi zet a hlantu ZFU PDF Zoland ih paralṭha pawl sunnak le upat sunlawihnak program cu a hnuai lam vekin live session in an hmang ding a si. Myanmar caan siar cun April ni 21, 2025 tlawngkai ni khat zinglam nazi 7 a si ding ih India caan siar cun zinglam nazi 8 a si ding. US Central caan siar cun April ni 20 ni 2025 zarhpi zan a si ding ih zan nazi 7 le a khuai cekci ah live session thok a si ding. Live program hmin ah an tleunak cu a nung ringring ti a si ding. Falam khuapi lak MJ operation ah hin Chin Brotherhood sungtel a simi ZFU PDF Zoland hin inntek dinhmun rori cuh in ṭan an khawh nasa ih PDF Zoland ihsin paralṭha mi 10 rori in ram le miphun hrang nunnak sunglawi zet an rak hlan a si. Tui caan ahcun zuk thuthang in kan run peh hrih ding. CNO ih Vice President Salai Peter Thang cun amai Facebook profile ah hitin a tar. Ka duhdawt ih ka rinsan zetmi Casey, nang lo ngai in a thupten ka ṭap ringring lai ho khaw. Khuilam ah maw na thlen tak? Ka kiang ih na um lai ah Potifar in Joseph a rin tlukin ka lo rin ih ka paisa neih zat hman kei hnakin na theih sawn ṭheu kha maw? Ka PSO ṭuan cingin i huatu pawl thawn khalin remten na um thiammi kha ka lo upat zet ho khaw. Pawlkom dang upa pawl hmaiah zahpi na um dah lo. A ṭul caan ah hnate nau bik khal ningzak lo ten na ṭuan suak ṭheu. Ṭatmaha hmu ṭuan ding ih lairawn ka lo thlah ah khan in dawi maw si CS, na kiangah ka um duh lai nain si, tiah na ti na cingin hmun dang ih ka lo kuat kha ka lo duhdawt ruangah le ka lo rinsan ruangah ti cu na thei thotho si lo sawm. MJ kan thawk hlan, ralkap in ka cawl ding ih neingan yi lam ka lut ve ding na ti lai ah Falam in laksak ta aw ka lo ti kha ka lo rinsan tuk ruangah ho khaw. Next CS ra kaitu ding tiang ih ka lo beisei tuk ruangah si. I ngaithiam aw, tlunzin na theih nawn lonak hmun tiang ka lo thlah ngah pang si maw? Atu ahcun khuilam ram ah maw na ṭuan tak le? Na rual Kakashi le Bawi Bawi teh na va tong ngah hai zo maw? Ka u teh ziang thu ha in va simsak. MJ kan ṭheh ti ka theih hmaisa bik ih Falam ka pannak zin ah Casey um lai sehla cu aw ti ka ruah men ah ka mitthli a tla. Tuih ka cangan hi ram le miphun hrangah ṭhahnem seh ti ruahnak thawn ka nganmi a si lo. Ka lo ngai tuk ih ti ngaihnak ka thei lo ih ka nganmi a si. MJ sung hmuahhmuah riahsiat thu rel awih lo ruangah tu lawngah ca ka lo kuat. Ka kiang ih na um len ka hna a ngam ṭheu em em. Khawvel ah nang na um nawn lo ti vun ruah cun ka ban vorhlam tansak vek ka si. Tuiṭum kha dam khawsuak thei awla ka kiangah ka lo ko sal ding ka ti si nain na hrangah cun ka khuaruah a har lo. Nang cu na thlennak hmunhmun ah mithmai ngah ten na um ko ding. Na um nawn lonak hmun in kan lo ngai thei tuk ti thu men ho khaw. Siarsuah a va har ṭunṭo em. CNO ih Lairawn UCR Brigade Commander ralkap hotulu bik Salai Casey Run Uk Mang cun Falam khuapi laknak ah ziangtik hman ih ngahsal theih nawn lo dingmi hi leitlun ih a nunnak sunglawi tuk cu a hlan ih a nufa pawl cu farah aan hai in a tanta a si. Amah vek thotho in kan Chin ralkap nu ralṭha pa ralṭha tam zetin nunnak an hlan ih Alliance pawl khal in cuti thotho in hi tluk lawmmam in maw si Falam khuapi hi a man a rak khun. CNDF Brigade 4 ih Brigade Commander Salai Casey hi ṭuanpi pawlkom dang pawl thawn rualrem aw ten hmala ih hnaṭuan tlang thiam zetmi a si ih a ṭul caan ih a tangdor theizia cu keimah ka tel venak rawl ei khawmnak kan tuah ah ui kan that khawm ih cutawkah Brigade Commander bik rori amah in a thawk ihsin a net tiang sun nisa lakah meisa sa a tawng ih thlanhri vak sen tla in kan zate ei in ding cu a suang hnohno rero. Ra cawl aw kan kiangah kan titi tlang ding ka ti khalah a hnisiam si ih a ṭuan kelten a ṭuan rero. A ṭheh ngah in amah rori in rawl in lak ih cutin rawl ei phah in titi thunuam kan rak rel tlang dah. Nau le pawl comment pe ih mah cu dung ih to ziar si loin amah rori ṭatkung lak zik zongah a suk a so ih comment pe ih a phar tliaunak ah tu vekin ton lo a tonnak khal a si. An thisen ih an thlengmi Falam khuapi kan lak fel ih lungawinak khuate hla kan sam ah hin vancung zautlang ihsin ziangti takin in run cuan hai kei maw? Zuk thuthang pahnihnak. CNO ih General Secretary a ṭuan rero laitu Salai William Chin cun a Facebook profile ah hitin a post: "In God we trust, Pathian kan rinsan. CNO Info and PR Department lamin a rei hlanah zuknung zoh ṭha taktak cu kan run suah leh ding," tiah hi a status post mi ih zuk a hmanmi ah CNO CNDF ih Chief of Staff CS Saya Hrampi cu Falam nehnak kan lak ve ten a khukbil rori in Pathian hnenih lungawi thu a sim lai zuk a run tar tel. Cun Falam ṭatkung ih SAC ralkap pawl a lan tarmi cu an hlon thla ih Chin alan an tar vengveng lai zuk khal a run ther tel a si. CNO GS ih status cu CNO spokesperson Salai Timmy Htut in Pathian lawng kan nehnak a si ih amah Pathian hnenah sunlawinak a zatein kan pek sal a si timi caption thawn a share sal a si. Hruaitu Pathian ṭihmi, ṭong pawr le phawhuk lo tangdormi a tak ih tuahnak ih langtertu hruaitu neih hi hna a ngam in mi an va kam tak em. Mandalay khuasung ih pukpi kah thawm ah mipi an cak khai thluh. Ling a hnin sal ding timi thulengvak ruangih thinhrip nung le curdup ih um Mandalay khuasung mipi cu mizan ah khuasung ihsin pukpi kah thawm a than ruangah an cak khai hiamhiam ih thinham kai loin an um, tiah tualsungmi pawl in an rel. April ni 21 le ni 22 ni hi ling a hnin sal ding ti le thlisia a hrang ding timi thuthang lengvak ruangah zinpi tluan ih riak ziangmawzat an um zo ih cuti ih an thinphan lai ah tuvekin pukpi awn a um tikah an thlaṭem cu a luar sinsin. Mizan ih pukpi a awnnak hi Mandalay khuapi nitlak lam kau ihsin a si ih boruak ngaicang in mipi cu an thin a har zet tiah thei a si. Voi thum a kim thlang a awn durdo. Minkun lam ihsin si maw, culole lawngcolh hmun lam ihsin si maw, kan thei fiang lo. Kan puantom zual in it lo singlawn boruak kan ngaicang, tiah laihlum pakhat cun a rel. Pukpi awn a peh a peh ih theitu siangpahrang inn nitlak lam ih um mi pakhat khal in Min Aung Hlaing a rak si ah, linghnin a rak si ah, tuizan cu kan it ngah lo lala ding a si hi, tiah a rel. Tuihrawng hi Mandalay ramṭhen sungih Taungta, Mataya, Sinku, Tapeihcin peng ti pawl ah SAC vanzam in bom a thlak rero ih civil mi 50 hrawng an thi zo ti a si. Yiphiu peng Minta khua do awknak ah SAC an cangsia ih vanzam an hawi nasa. Tanintharyi ramṭhen Yiphiu peng Minta Osu ah mizan zing April ni 20 zinglam nazi 8 hrawng ihsin SAC ralkap le dothlengtu mipi ralkap karlak ah do awknak a suak ih SAC ralkap lam an dinhmun a siat sawn ruangah vanzam an hawi nasa tiah tualsungmi pawl in an rel. Zinglam nazi 8 hrawng in Minta khua kiangkap ah an kap aw thok. SAC lam thi le hriamtuar an tam. An mithi ruak pawl le hriamtuar pawl cu Leji khua tlangleng colh hmun ah an peng, tiah mitih hmutu Leji khuasungmi pakhat in a rel. Zinglam kau sung an cangsiat ruangah SAC lam cun sun nazi 1 hrawng ihsin Minta khua kiangkap cu raldo vanzam in bom voi thum an thlak. Main Chau Se khua ih nitlak lam Raba hmuan ah a tla puak ih milai tuahmawhmi cu a nei lo, tiah an rel. Cun Kaleng Aung ih Khalaya 282 Battalion le Mora Wati ih tiralkap pawl in Minta khua le a kiangkap cu cat loin pukpi thawn an rak kah bawm rero, tiah theih a si. Simzawng ahcun kah awknak a dai hrih ih Mora Wati ihsin Minta khua lamah ralkap lawng thawn thazaang an sek aw bet rero, tiah theih a si. Minta khua do awknak ah hin SAC lam hi thi le hriam ngah an tam zet ih dothlengtu mipi ralkap paruk khal in hriamhma an ngah, tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Tuiṭum kah awknak a suah ihsin Minta uksuh sungih Sinku khua, Minta khua, Leji khua, Sinsuai khua, Seinbung khua ti pawl ih mipi cu sahimnak hrang ral an tlan, tiah theih a si. Ceihṭhiyu tlang hram ah Pyusawṭhi hotu Hlaing Min le a ho pawl an kai, an sungkua pawl cu an thlah sal. Mun ramkulh Ceihṭhu peng Ceihṭhiyu tlang hram Kamun Chaung khuakawm ih cadet tlaser ah an kaihmi Pyusawṭhi Hlaing Min le a kuthnuai mi pali cu mipi ralkap in an kol lai ih dan vekin hremnak pek ding an si, tiah a hmat hnasekhun biuha ih an hotu I Min Htun cun a rel. Kan dung April ni 15 ni ah khan Ceihṭhu peng Ceihṭhiyu tlang hram Kamun Chaung khua cadet tlaser kiang rawldawr ih zurak in Pyusawṭhi Hlaing Min le a kuthnuai Pyusawṭhi hotu sang Meji telin an sungkua mi 48 cu Ceihṭhu peng PDF in nungdam in an kai. An kaihmi sungin Pyusawṭhi hotu Hlaing Min ih fapa Min Maw U, Caw Caw U, Teng Ṭhi le Hlaing Min ih nupi cu an kol hrih lai ih midang hmuah cu April ni 18 ni ah an thlah sal. SAC lam thuthehdarhtu pawl ih in zuar thlai vekin an Pathian bia feh lai a san le vang um lo ih rak kai kan si lo. Cuvek tuah ṭheu cu anmah sawn an si. Kannih cun thufel hlafel thei ta loin kan tuah dah lo. Zu an ri ih tidai an leuh lai kan kaihmi an si. Pathian bia lai kan kaihmi an si lo lawlaw. Kan kaihsan tak khal cu Hlaing Min hi a si. A dungthlun Pyusawṭhi pali an tel. An nufa pawl cu sahimnak hrangah kan hruai lawk men, ṭha tein kan zoh ih kan thlah sal hai, tiah mipi ralkap I Min Htun cun a rel. Tui an kol laimi Pyusawṭhi pawl hi SAC Khahmai ah hnase thawi ṭangtlang in khua an ur, mipi neihsiah an ru, civil mi an that ih an ruak an phil, mipi neihsiah Khahmai ah hnase ah an thiar lut. Nyaunglipin peng uktu sungtel Buhmu Nilin thawi hrualhrawt aw in mino an kai ringring, an baih an lonsak ṭheu. An thilsual tuahmi pawl phorhsuak in daan vek ih hremnak an pek tum thu a hmat hnasek hun Byuha ih an hotu I Min Htun cun a rel. Mainpun ih Khahmai ah 5 ṭit khun ih ralkap thar pahnih mipi lamah an let aw. Shan thlanglam Mainpun peng ih hrambun Khahmai ah 5 ṭit khun battalion ih ralkap thar pahnih cu April ni 19 ni ah Luaikaw local PDF hnenah ralthuam tel loin an let aw tiah thei a si. Hi ralkap thar pahnih hi SAC ralkap training a nawl nganak le a nawl ruknak ih zirsuak an si ih an duh lo cing ih kaihmi an si thu an rel. Luaikaw peng PDF cun lungawi sopar tein an rak cohlang ih an duh dan vekin an tuahsak ding thu an rel a si. Pyituhsit ṭuan rero lai pawl, ralkap pawl, palik pawl, ralbawi pawl, non CDMer pawl le SAC lam ih a ṭangtu an zatein an thinlung thleng ih mipi lam an ra leh awk ding caan an rak con ringring thu, an sahimnak hrang ṭuanvo an laksak ding thu Luaikaw peng PDF cun sawmnak aanka an tlang than. Linghnin tuar pawl bomnak billion tel hum bettu Min Aung Hlaing in linghnin tuar pawl innsahnak thilri zorh a tum. Linghnin rapthlak zetin Myanmar ram a nuai hnu, inn lilawn ti pawl an cimsiat nasa ih mangbang vansang ih mipi an um lai ah SAC cun innsahnak thilri pawl an zorh ding thu an rak phuang. Leitlun ram tam huap bomnak dollar a billion tel an donmi cu khui an hman ding thu theih a si lo ih, culai ah cement, thir, rangva tivek innsaknak thilri pawl cu linghnin tuartu pawl hnenah a man awmmawi tawk ih an zorh ding thu April ni 19 ni ah khan SAC hotupa Min Aung Hlaing in a rel. Cuhleiah linghnin tuarnak hmun pawl cu tundinawk salnak ah a hlan hnak ih mawi, thianghlim le sanman in kan din sal ding, tiah a rel tel fawn. Khuapi ruangrel kan hisap fel thluh ding ih linghnin natlam Richter scale 8 tiang tuar thei inn zin le lilawn pawl kan sak ding, a ti bet. Sagaing ramṭhen sung tundinawk salnak hrang Myanmar kyat billion 50, Mandalay ramṭhen hrang Myanmar kyat billion 60 bomnak an pek thu khal SAC cun an phuang. Tuiṭum linghnin tuarnak bik pawl cu Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Naypyidaw, Shan ram thlanglam kau an si ih mipum 4000 tlun thi in mi 6000 luan in hriamhma an ngah hlei ah mi a zatel an ruak khal hmuh hrih loin an hlo lai a si. China ram vial in SAC kut ih linghnin tuar pawl bomnak an pekmi ah yuan tangka in billion 1 a kim ih American, European Union, ASEAN le India, Russia, Japan, South Korea, Vietnam, Cambodia, New Zealand le ram dangdang ihsi bomnak an pekmi hi ti cawk lo an si. Tuah hin ramleng ihsin linghnin tuar pawl bomnak ra lutmi emergency thilri, ei in le sivai ziangmawzat cu zemsuak loin Naypyidaw ah a thupten an sekkhawl hnenhnen, tiah cuih bomnak thilri pawl ih zuk pawl thawn social media ah a darh nasa. 2008 Nargis thlisia le tilian tuar lai khalah khan Kawl ralkap pawl cun tuvek thotho in bomnak an rak pumbilh dah zo. Tuah cun thuthang khaikhawm in kan run peh ding. China ram palai Lashio a thleng. MNDAA Lashio khuapi an suahsan hnu SAC ralkap pawl an lut ih China ram palai Ding Xuexiang khal Lashio khuapi a ra thleng ve cih. MNDAA, China le SAC pawl a rei hlanah Lashio khuapi ih biakawknak an neih ding thu thei a si. Ram palai Ding Xuexiang le a hrihhruai pawl cu China ram thantar thawn kahcolh dinhmun thlingthlatu timi catlang tar awmi mawtaw dum pawl thawn Lashio khuapi an ra lut tiah thei a si. Tapeicin peng ih khua pathum SAC in bom an thlak. Mandalay ramṭhen Tapeicin peng sung ih khua pathum cu SAC raldo vanzam in bom a thlak lala ih civil mi pahnih in hriamhma an tuar tiah Pyin Oo Lwin District Pa Ka Pha ṭuanvo neitu pakhat in a rel. April ni 20 sun nazi 1 le minit 40 ah Leihciah khua cu SAC jet fighter in bom a thlak. April ni 18 ni ih jet fighter ih bom a rak thlak ṭum khalah Leihciah khuami mi pathum an rak thi dah zo. Mizan sun thotho simlam nazi 1 le minit 45 cekcia khan Nyaungpinta khua le Yithuat khua cu vanzam in bom an thlak ih Nyaungpinta khua ih civil mi pahnih a tuahmawh tiah thei a si. Bilin le Wantu khua ih phungki tlawng vanzam in bom a thlak. Karen National Union, KNU, Brigade 1 ram sungih Tathung District, Bilin peng sungih Minsaw khua phungki tlawng cu April ni 19 zingah khan SAC jet fighter in bom a thlak ih phungki pakhat le nunau pahnih an thi. Phungki pahnih le civil mi pakua in hriam an ngah, tiah KNU Tathung District cun thu an suah. Tuih bom an thlaknak hmun pawl hi kah awknak zianghman a um lo hleiah phungki pawl rawl ei caan bawh hrim in bom an thlak a si, tiah an rel fawn. April ni 19 ni sim lamah Sagaing ramṭhen Kawlin District Wantu peng ih Nanchu khua khal SAC jet fighter in bom a rak thlak ih phungki tlawng le biaknak lam building pawl an siat. Milai thi le hlo cu an um lo, tiah tualsungmi pawl in an rel. Ṭhitha Byuha sakhan laknak ih tel dothlengtu ralkap pawl KNU Dawei District Chairman le Brigadier in sunlawihnak an pe. KNU Beit Thawei District Brigade 4 ram sungih Ṭhitha Byuha sakhan laknak ih teltu dothlengtu ralkap ṭangrual pawl cu KNU Dawei District Chairman le Brigade 4 ih Brigadier in sunlawih upatnak capi an pe. Ṭhitha Byuha sakhan hi April ni 12 ni ihsin an rak kap thok ih ni riat a reinak April ni 19 ni ah a bu in an luak fel thei cih. Ralthuam ziangmawzat an lonsak thei. Hi kem laknak hi KNU, KNLA Brigade Headquarters Battalion pawl, KNDO, NUG hnuai ih PDF Battalion hrekkhat, drone team ti pawl ṭangrual ih an domi a si. Kahcolh phuangtu SAC in nikhat hman kah a cawl lo, tiah KIA in an phuang. Ralthuam rinsan ih rampi thuneihnak nehlon ih a latu SAC cun linghnin puhmawh in April ni 2 ihsin ni 22 tiang kahcolh a phuang ṭha eng nain, hi a phuanmi caan sungah nikhatte hman a mi kah a cawl lo a si, tiah Karen Independence Army, KIA, News and Information ṭuanvo neitu Buhmuji Nobu cun amai Facebook profile ah mizan sun ah khan a tarlang. SAC hin neta khalah kahcolh thu hi phuang mengmang khal sehla, ke ralkap ih hmunram nor, vanzam thawi bom thlak a tuah peh thotho ding a zum thu Buhmuji Nobu cun a tarlang. SAC ih phuan vekin anih KIO, KIA cun mah le mah kilhim awknak siar lo, mah ih va nor hmaisat an tum lo thu khal an rak phuang ve. Sinain SAC in KIA hmunram pawl cu vanzam drone pukpi ih an kah hleiah ke ralkap thawi an nor peh ruangah Waihmawh peng Lamian khuakawm le Phakan peng Lawa khua pawl ah kah awknak a suah phah a si. Myaing ih SAC check gate an kap ih ralkap pahnih an thi, meithal zun hnih an long ngah. Magui ramṭhen Myaing khuapi saklam suahka SAC check gate cu mizan zing zingpit nazi 6 le khuai ah khan Myaing Pakapha in hmun burin an va kap ih SAC ralkap pahnih an thih hleiah an meithal ṭawnṭai nawn zun hnih an lonsak. An lonsakmi hriamhrei pawl cu MA1 meithal zun khat, Carbine meithal zun khat le ziandawng 23 ti pawl an si. Mipi ralkap cu himdam ten dung an sip thluh sal thei. SAC in Salin peng ah vanzam in nasa takin bom an thlak. Magui ramṭhen Salin peng cu SAC in tlun vanral in nasa takin an nuai thu tualsung mipi hnen in theih a si. Mizan sun April ni 20 simlam kau pumpi ah khan jet fighter thawn cawl lo rori in bom an thlak. Salin peng ih mizan sun bom an thlak hi a ṭum in ṭum 15 hnak ih mal lo a si. Minmu peng vanzam bom thlaknak ah civil mi pali an thi, mi 10 hnak ih mal lo in hriam an tuar. Sagaing ramṭhen Minmu peng sungih Kanraw khua cu SAC raldo vanzam in bom a thlak ciamco ih nauhak pakhat telin civil mi pali thi in mi 10 hnak ih mal lo in hriamhma an ngah thu Minmu peng thuthang lam ṭuanvo neitu cun a rel. Kah awknak zianghman um lo rori April ni 19 zing nazi 11 le khuai hrawng ah khan jet vanzam in bom an va thlakmi a si. Hriamhma ngah pawl lakah nunnak derthawng tiang ih besia khal an um tiah thei a si. Tui caan ahcun April ni 19 le ni 20 SAC zualko bawt in kan run peh ding. Ni 19 ni SAC ralkap thi le mahte peh aw zat. Irrawaddy ramṭhen Limyatna peng Padoji sakhan ah SAC ralkap 30 an thi. Karenni ramṭhen Phekung peng ah mi 15, Tanintari ramṭhen Tanintari peng ah pakhat, Magui ramṭhen Salin peng ah pakhat, Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah mi pahnih mahten an peh aw. Tanintari ramṭhen Kawhtawng khuapi ah mi pakhat mahten a let aw. Tanintari ramṭhen Bohpin peng ah mi pakhat mahten a let aw thotho. An zate kom in mi 51 an si. Ni 20 ni hrang SAC zualko bawt in an run peh lawlaw ding. Karen ram Myawaddy peng ah mithi an tam zet ding. Tanintari ramṭhen Dawei district ah mithi an tam. Tanintari ramṭhen Dawei peng ah mi pakhat, Mun ramkulh Caihthu peng ah mi panga nung in an kai. Magui ramṭhen Myaing peng ah mi pahnih an thi. Shan ram Mainpun peng ah mi pahnih mahten mipi lamah an let aw. Cutin an zate kom in theihfelmi ah 10 an si. Cun Sagaing ramṭhen Minmu ah mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrang le zalennak hrangah a nunnak a hlan a si. Tui caan ahcun nikhua thuthang in kan run peh hrih ding. India tifinriat tlun ihsi ra pok vansang zilfik cu leipar fit 4500 hrawngah Bangladesh, Tripura, Mizoram, Chin ram saklam tlun hrawngah tu hi an cel cek rero lai hrawng a si. Cui thli pawl cu tifinriat thawhu sa ihsi hung pok an si vekin khuamual tlun ih zilfik pawl thawi tong aw in ruahti ah an cang thei. Kan ram hrang a hleice in hun bih deuh sehla Bengal tikel saklam le lailak tlun hrawngah khuadur busah an cam bang ih tui kan relnak si lo Bengal tikel tluan hmun dang le Kapali tipi thuanthum tlunah khuadur kang hruat hrin an um. Tuisun April ni 21 sun dir hrawng ihsin Tanintari ramṭhen, Kachin ram, Chin ram, Karen ram, Mun ramkulh hmun dangdang, Naypyidaw, Sagaing ramṭhen tlunlam, Shan ram saklam le nisuahlam ti pawl ah hmun cip nawn in ruah an sur thei. Cun hmun bawhkan ih ruah an sur theinak hmun pawl kan run than lawlaw ding. Mandalay ramṭhen, Sagaing ramṭhen hnuailam, Rakhine ramkulh le thlanglam Shan ram ti pawl an si. Ruah sur theinak hi zatek ih 80 tlukin a fiang a si. Khuadur dup um theinak hmun pawl, Tanintari ramṭhen, Karen ram, Chin ram, Mun ramkulh, Rakhine ramkulh ti pawl an si. Hi hmun pawl ah thli le ruah, nimthlakau le ṭek tla, rial tla ti vek khal tlung thei a si ih ralring te um cio dingah kan thawn aw duh. Thaisun tipsun hrang, Sagaing ramṭhen tlunlam, Tanintari ramṭhen, Kachin ram, Chin ram, Karen ramkulh, Mun ramkulh, Shan ramkulh saklam le nisuahlam ti pawl an si. Tuikum ṭhal hi ṭoruah a ṭha zet ih lo thlomi le tlanglo ṭuan pawl hrangah cun lungawi umza zet a si. Tui caan ahcun ramleng thuthang kan run peh hrih ding. Russia le Ukraine ram ralkaihmi 500 an thleng aw. Russia in Ukraine ram a nor hnu ralkaihmi an thleng aw phah phah zo ih tihni sun April ni 19 ni khalah khan ralkaihmi 500 ṭha an thleng aw thei sal, tiah Reuters thuthang ca cun a ngan. Russia ih a hrenmi Ukraine mi, mi 277 cu anmai khua le ram himdam te an thlen thei thu Ukraine President Zelensky in Telegram ah a tar. Ukraine acozah khal in Russia ralkap mi 246 cu an ram ih an rung tlun kim fel thu Russia kilhimnak lam tlangbawi zung in zungpom thusuah an tuah ve. Cun Ukraine mi hriamhmapu mi 31 le Russia ralkap hriam ngahmi 15 khal anmai ram veve ah an kuat tlung fawn. 2022 kum February thla ih Russia in a run nor thawk ihsin tuini tiangah Ukraine mipi le acozah hnaṭuanmi 4552 cu Russia in Ukraine kut in a ap thu Zelensky in a rel. Tuvek ih ralkaih thleng aw ton thei ding ih relrem ton tuahsaktu United Arab Emirates parah an ram hnih in lungawi thu an sim veve. Ecuador ram ih ralhrang mibur pakhat ruangah civil mi 12 an thi. Ecuador ram nitlak saklam tipikap La Valencia hmunah misual ralhrang mibur pakhat in civil mi an kap ciamco ih mi 12 rori an thi, tiah Ecuador palik in thu an than. April ni 18 zan ih thil thleng a si ih La Valencia ih ar sual awkternak hmunah ralkap thuam ih thuam aw bum ralhrang mibur khat cu an ra thleng thluak ih meithal in mipi an kap ciamco. Cuih hmun ih ar sual awknak rak zohtu mipi sungin mi 12 cu a hmunah an thi cih ih hriam ngah ziangmawzat khal sizungah an tlanpit cih. Poipeng thlennak hmunah cun zingzoitu special palik pawl an va thleng cih ih thil thlen dan data la in sualmawh tuartu pawl cu zingzoi suak lohli dingin hma an lak rero lai thu palik zung in an than. Hi misual ralhrang pawl hi Ralkap thuam lem hruh in mawtaw thawn an ra lang hruak ih mipi an kah ngah in an mawtaw khal an ur kang ta, tiah Ecuador palik cun an rel. Kan taksa ah hin tit hlom tampi an um, pheiphawng tit hlom, cawn tit hlom, ban sek tit hlom ti vekin tit hi a phunphun hmun a hlom hlom tein an um ih, khuimi tit hlom hi ha cak bik ding ih kan zum. Kan lei tit hi a cak bik titu an um, mi hrekkhat cun khaberuh khaitu hitawk ih kan khaberuh deng ih um tit hlom teu tite hi an cak bik titu khal an um. Sinain mi tam sawn cun hi khaberuh tit hlom te masseter an timi hi a cak bik titu an tam sawn. A khuitu khal an rak cak a si le kan ṭong ding hin kan ka kan ang ta loin kan ṭong thei cuang lo ruangah an ṭangrual veve ah ruat sehla. Kan leili, kan ṭongkam ralrin a ṭulzia Baibal in simmi bungcang tam deuh in kan vun zoh ding. Na ṭongkam in na nunnak a himter thei vekin siatnak khalah a siatter thei. Curuangah na ṭongkam ruangih a ra thlengmi thil pawl cu na tuar thei a ṭul. Thufim bung 18 cang 21. Ka sungih lei khal hi cumi bangtuk a si. A fate nain thuhla tum zetzet in a porh thei. Thing le hrampi ziangtluk tupi kau a si khale, meici fate in a ur kang thluh ṭheu khi ruat hnik uh. Cuih meici bangtuk cu lei hi a si. Lei cu a ṭha lomi a si ih kan taksa sungah umnak hmun a rak nei ih cutawk ihsin ṭhat lonak cun kan ruangpum zate ah a hrawh thluh. Kan nunnak hri le hram tiangin meisa in a ur ih cuih meisa cu hell hmun ihsin a thomi a si. James asilole Jakob bung 3 cang 5 ihsin cang 6 tiang. Ruahnak nei cuca lo ṭongkam cu nam vekin thuk zetin mi a sun. Asinain mifim ih ṭongkam in hma a damter. Thufim bung 12 cang 18 ta a si. Nan biak awk tikah ṭongkam hrang hmang hlah uh. Nan ṭong a theitu pawl in ṭhathnemnak an ngah theinak dingin ṭong ṭha le ṭong mawi hmang uh. Efesa bung 4 cang 29. Zaangfahnak ṭongkam in thinlung a nungter sal. Asinain zaangfahnak um lo ṭongkam cun thinlung a kuaiter. Thufim bung 15 cang 4. Thungai in ka lo sim. Zokhal sisehla ralring lo ih a ṭongmi kha thuṭhennak ni ah ziang ruangah cutiin a ṭong ti a simfiang sal a ṭul leh ding. Nangmah ih ṭong lala hi na mawh le mawh lo thuṭhennak ah hman a si ding, tiah a ti. Matthai bung 12 cang 36 in 37 tiang. A netabik, zaangfahnak ṭongkam cu khuaitizu vek a si. Ka sungah a thlum ih harhdamnak hrangah a ṭha. Thufim bung 16 cang 24. Ruh rang vek ih khauh khah an si lo nain a nem zetmi kan lei tit menmen hi siatnak, ṭhatnak kan hmakhua ih kan riahsiatnak ding, midang riahsiatnak ding, kan lungawinak ding, midang lungawinak ding, siatcam kan sinak ding le thluasuah kan sinak ding pawl ih laireltu a si ruangah ralring le fimkhur tein Pathian ṭihzahte ih kan lei kan hman thiam thei cionak dingah hi Baibal bung cang pawl Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Aw, tuizing lamkau kan thuthan ding cu hi hmuah in kan bang hrih mai ding. Aw, duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, tuizing kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Tuisim lam khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zatein ni hman nuam cio uh law.